Dúirt me seanbar I got bhí séna tuistim seanbar. Dúirt si is féad fáil amach faoi fearr. An an fáil amach faoi fearr mar fearcann tú céináis brogi bhfuil sé cáh. So má cutan sé socks agus sandals, tá sé eccentric, ná bach leis. Má cutan sé búta siad lethair, tá sé self-conscious, ná bach leis. Má cutan sé moccasin sin an sais brog cutan colleen, tá sé hágan éasach, ná bach leis. Cáil sí a posta debenums. Feel brogy. So tatní on Late Show le Ryan Tuberty. Oh yeah, tatní on Late Show le Ryan Tuberty. Ach ceapan a bhd níos fearr má bhí sé ar siúil níos luúthe. Host difriúil. Tell your ish. Brinos, tatní on Late Show.